Dini sangro salo black no wana masangsa kokto makasai phayaka kokho obonu thangnai bisi thamni sikang raja khora agoliwo haktor ni montri okra borom gunam Narendra Modi diprasa hamkhraini mangai kok sana honi phaimani pia congress bodol ningai bubakran tuiphang BJP hapang sajaya ngobai kosom belong tei kosom phelek phunugui laharo ongkhalaikha tei abono karibu haina hai taljini yaglobu jompui jolawo haseni bolong patta montri borom gunang NC Deparma diprasa hamkhraini mangai kok sana phaimani pia bubagrani dagijak tipra mothani adung rok laharo ongkhagui kosom phelek ti lagi NC Deparma gobek honlaikha pia tini haini hai sangrong salo bubagrani dagijak tipra mothani adung rok BJP Foundation de Telia Morao palaijaknai honi khanama bai BJP haphangni borom gunang Vice President Patalkona Jomadiano phelek kosom tegi Patalkona gobe Patalkona tiprasani oro rangsamani rang thirok maranai honi lahar ongkhalaikha bubagrani dagijak tipra mothani adung rok Blackno wana masangsa koktoma tei abo simiya o amsani lukurogbu haini hai amhai wana masangsa koktoma no khanagui te wana masangsa mangphlino nogui amsani lukurogbu khorang tisagui tonglaikha Patalkona Jomatia tomun rangsamani tongkhe puru phunugui rodi rang phirogui ronai honai o amsani lukurogbu khorang tisalai tonglaikha pia kogo khursathai kalaigu waisia wainia wai thamkha bubagrani tei dul mungbai phelek kosom tegi laharo ongkhalaimani blaikno wana masangsa koktoma tabok haina hai kogono sathai kalaigu busuk jurate bubagra tiprasani bangai hamkhrai sam khlai tong je leader tiprasani bangai development nainai je leader tiprasani bangai hamkhrai nainai awa hai leader nosi phelek kosom tegi gobe khonai tongkhe busuk jurate bubagra tiprasani bangai hamkhrai naimung kalaikha abulukrono wan sathai kalaigu kau kena sagu tiprasa thansa pia samung tamu kena burasa blaikno wana masangsa koktoma nirok nai tende saya kare hasini khurang mangpiliwo